Ok, nyob zoo ib tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv muab, kuj yog vas thib 30 lub 10 hli ntuj 2020 thiab. Kuv muab kuv cov maum qaib no thaij tuaj rau nej saib na. Tus no yog plaub tug nyob hauv no thiab. Ib tug maum txaij tseem tab tom mus ntiag qe lawm na. Tab tom ntiag qe rau ntawm lub zes ntawd lawm, ces tshuav plaub tug no tseem tsis tau ready, tshuav peb tug no tsis tau ready, ces nws tseem nyob li no. Tus dawb ntawd yog tus maum qaib zaj dawb na, ho tus uas nim no maum txaij maum daj no los kuj yog maum qaib zaj dawb thiab. Ho tus maum dub ntawd yog tsob noob qaib uas nim no tsob noob qaib Georgia, tsob noob qaib mab li dees, tab sis mas nws ho tsis yog mab li dees xub xub thiab. Tus ntawd mas lawv niam mas peb yuav yog 1300 los na. Es tau muaj peb plaub tug poj li no tab sis mas cov tuag tag lawm, ces tshuav tib tug no xwb. Muab tseg rau cia no, tus maum qaib no mas nws thiaj zoo nkaus li nws niam ntag, tus dub dub ntawd na. Nws niam ces luaj li no, luaj li nws no thiab xwb na. Nws niam mas tsis loj na, ces thiaj li tau nws loj tsis heev. Ces tus no ces yog muab tso rau ib tug laus phab mab, ces tshwm tus poj no. Ces yeej tsis tau lau li, tau rau tus poj xwb ces tsis laib cov lau li. Ces tau cov poj no ces tshuav tam sim no tshuav peb tug, tuag peb tug lawm ces tshuav peb tug. Ces peb tug ntawd nws tseem coj me nyuam, tseem coj me nyuam tseem nyob rau lwm qhov lawm. Ces kuv thiaj li muab thaij li no tso rau nej ib tsoom saib. Tus maum daj daj no mas hais rau nej hais tias tus maum daj daj no nws muaj tsob noob qaib uas nyab laj nyob hauv na. Tus maum daj no muaj tsob noob qaib nyab laj nyob rau hauv, rau qhov kuv tso rau tus maum qaib nyab laj, muab kuv tus lau qaib 100 loj dawb dawb ntawd coj los tso rau tus lawv niam, ces lawv niam yog tus maum qaib nyab laj, ces thiaj li tshwm tau tus maum no. Tau ob tug tab sis ib tug tuag lawm, ces tau tus no. Tus no yog tus lau uas nim no kuv tus lau tsho uas ko tw ntev ntev tus muam na, lub ib siab siab tus lau ua xa npas tsawv ntawd tus muam na, tus no na. Muab thaij li no rau nej, tau tsib tug lau ho nim no uas ob tug nkauj xwb ces ib tug tsho tsho ces loj ib yam no ntag. Tus maum qaib no txog lub caij uas nws yuav nteg qe rog rog ntawd mas xav hais tias yuav muaj li thaj tsam li 7 phaus kiag na tus no na. Tus maum qaib no na loj kawg os. Ho tus maum dawb ntawd nws muaj li 5 phaus tawm. Tus maum dub dub no nws muaj li thaj tsam li 5 phaus tej ntawd xwb. Tus maum txaij uas nyob hauv lub zes hauv, tus maum txaij ntawd muaj thaj tsam li 6 phaus 8 tej ntawd na. Tus maum txaij ntawd na loj thiab os, yeej loj npaum li tus maum daj no thiab ntag, tab sis tus maum txaij ntawd nws cev ntev ntev na. Nws cev ntev ces nws zoo li nws ho soob zog tab sis mas yeej loj kawg hnyav kawg nkaus na. Ces kuv muab thaij li no rau nej ib tsoom saib, nej sawv daws saib. Ces kuv cov maum qaib na, cov maum nyuj no seb ho zoo li cas, sawv daws yug yug tab sis mas kuv nrhiav tsis tau cov noob zoo coj los yug ces kuv lam yug cov maum qaib khib nyiab no lam tu, mas nrhiav cov lau kom tseem ceeb coj los tso rau xwb ces tej zaum ua cas los yeej yuav tau thiab. Es li no xwb peb mam sib ntsib dua ib tsoom saib nej sawv daws.